א גוטן מועד. ס'איז ס'איז נישט לייכט זאגן א שיעור חול המועד אן די קינדער אין די background און די ציבור אין front of me. Different שיעורים האבן אן אנדערע atmosphere, די atmosphere חול המועד האט ווייניגער צו טון מיט מיר און מער צו טון מיט אייך. עס איז א יום טוב'דיגע געפיל און עס איז א certain atmosphere פון מנוחה מיט שמחה אדער שמחה און מנוחה. אבער אזוי ווי אין אלע ענינים דארף מען איבערקומען די מניעות און דאס אז ס'איז א טראפ שווער איז נישט קיין סיבה נישט צו זאגן א שיעור חול המועד, so בעזרת השם פרובירן צו איבערגעבן א שיעור ענליך צו אלע שיעורים פון חול המועד. נאר פארשטייט זיך דער דעם שיעור איז אזוי ווי איינער האט נעכטן גערופן ער פרעגט אז ס'שטייט אז מ'זאל נישט פרעגן אין אן אנדערע ענין, מ'זאל זיין אייביג א שואל בענין, האט איינער גערופן נעכטן פרעגט ער צו ער מעג פרעגן א שאלה וואס איז נישט related צו דעם וויירוס, וואס זאגט אדרבה ס'איז ס'האט גאר א מעליותא צו רעדן עפעס וואס איז אינדערויסן פון די סוגיא, אבער על כל פנים מיט די סוגיא איז יא מענין לענין באותו ענין, און אז מ'עט עס גוט פארשטיין וועט מען בעזרת השם יתברך האבן א גאנג, שווער צו זאגן א קלארקייט but לכל הפחות א מהלך צו פארשטיין אביסעלע ווי ווי איז אונזער צוגאנג, ווי איז אונזער approach און די געפיל אין די אין די טעג. לאמיר אנהייבן מיט א א קשיא וואס באמת האבן פריערדיגע געפרעגט, מ'וועט באלד זען די הייליגע חתם סופר פרעגט עס אין די תשובות, און ס'איז אויך דא בשם דעם גר"א, דעם גאון פון ווילנא זכר צדיק לברכה און אנדערע, די מהר"ל רעדט פון דעם, און מ'וועט זען בעזרת השם אויסצוטרעטן א מהלך. עס שטייט אין די פסוקים אין פרשת בא, מ'האט עס געזאגט אין די הגדה של פסח, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה וכל אלהי מצרים אעשה שבטים אני השם. האט מען געזאגט אין די הגדה של פסח, ועברתי, אני ולא מלאך והכיתי, ובכל אלהי מצרים אעשה שבטים, אני השם אני הוא ולא אחר. רש"י ברענגט עס אויך על התורה, אעשה שבטים אני השם אני בעצמי ולא על ידי שליח. אין די הגדה זאגט מען מער קלאר, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא השליח, אני הוא ולא אחר. ס'איז זייער שטארק מדגיש געווען אז מכת בכורות איז אנדערש ווי די אנדערע מכות, האט דער אייבערשטער געטון בכבודו ובעצמו, דאס הייסט אלע מכות איז געווען יא דורך א שליח, און מכת בכורות איז דווקא געווען נישט דורך א שליח. וואס פאר יום טוב האט מען געלערנט די מהר"ל אז צוליב דעם איז כלל ישראל אויך געווען אין א מצב וואס זיי האבן געדארפט אז מען זאל זיי ראטעווען ווייל דא איז געווען הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, so anything outside of הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו האט געדארפט א שמיר, אבער על כל פנים צוריק צו די נקודה, אני ולא אחר. איז דאך די קשיא וואס הייסט אז ס'שטייט שפעטער וראיתי את הדם ופסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף למשחית בהכותי בארץ מצרים. די ווערטער ולא יהיה בכם נגף למשחית איז לכאורה נישט אין פלאץ, ווי קומט אריין א משחית אז דער אייבערשטער איז דאך די מכה? נאך מער ווערט שווער אז די פסוק זאגט ולקחתם מגורת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזיזות מן הדם אשר בסף ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר זאגט רש"י פארוואס ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר מגיד מאחר שניתן רשות למשחית לחבל אינו מבחין בין צדיק לרשע אז וויבאלד ס'איז דא א רשות למשחית די וועלט זאגט נאך די רש"י כיוון שניתן רשות למשחית שוב אינו מבחין בין צדיק לרשע צו טוב לרע, דאך לכאורה וואס הייסט שניתן רשות למשחית? טאמער עפעס האט מען דאך פארשטאנען ועברתי והכיתי אעשה שבטים אני השם אז ס'איז דייקא נישט געווען רשות למשחית. און אזוי שפעטער אין די פסוק ווערט עס די שווערסטע, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח השם על הפתח ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. ווי קומט אריין א משחית? ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, איז דאך לכאורה נישטא קיין משחית. רש"י זאגט ולא יתן לו יכולת לבוא. ס'איז דאך מלכתחילה נישטא, ס'איז נישטא קיין משחית אז מ'זאל דארפן אפהאלטן פון צו קומען. זייער זייער א שווערע א שווערע קשיא. איז די די אמת איז אז די די הייליגע חתם סופר אין די תשובות ער פרעגט די קשיא, זיין לשון אין די אין די קשיא איז לכאורה צריך עיון הא אני ולא השליח ולא מלאך המשחית. אזוי פרעגט ער די קשיא וואס הייסט ואתם לא תצאו וואס הייסט ולא יתן המשחית? איז דאך והשם הכה כל בכור. און דער חתם סופר ענטפערט אז חלילה לייחס מיתת הפגרים האלו להשם יתברך. חלילה צו זאגען אז די מיתה פון די מצריים איז געווען ממש בידו של הקדוש ברוך הוא. נאר וואס דען? האט דער הייליגער חתם סופר א מהלך אז בחצות הלילה האט דער אייבערשטער שוואך געמאכט די כח פון אלע מזלות, די בכור פון די מזלות, ממילא דורך דעם זענען אלע בכורות נחלשו, ממילא האט די משחית געקענט להמיתם במגיפה בשחרית, אבער לעולם איז יא על ידי משחית. נאר ואילולא הותש הקדוש ברוך הוא כח שלמעלה, לא היה כח למשחית נגד שר רהב של מצרים. וויבאלד דער אייבערשטער האט בחצות הלילה שוואך געמאכט די בכור המזלות ממילא האט די משחית געקענט. אבער יעצט אז ס'שוין געווען ניתן רשות למשחית הוצרכו ישראל להסתתר, והוצרך הקדוש ברוך הוא לשומרם לבלתי תת המשחית. אזוי פירט אויס דער חתם סופר זיין מהלך, אין תורת משה איז אויך דא א שטיקל אויף דעם, צו מסביר זיין די סתירה צווישן אני ולא המלאך און ולא יתן למשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, אדער ואתם לא תצאו מפתח ביתו עד בוקר. די מהר"ל אין גור אריה, ער פרעגט אויך די קשיא. און דער מהר"ל עפעס צוטיילט די זאך, ער זאגט בנוגע צו שלאגען די בכורי מצרים, בנוגע צו דעם ווי קומט אריין א משחית אז דער אייבערשטער איז בכבודו ובעצמו איז דאך נישט נוגע א משחית, אבער זאגט דער מהר"ל בנוגע צו כלל ישראל, פון דעם רעדט מען דעם ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, ס'איז נישט אינגאנצען קלאר וואס דער מהר"ל מיינט. מיר פרובירן אויך צו זאגן א מהלך וואס קען זיין אן סאם לעוועל קען זיין דאס איז א ס'איז א חידוש פון א מהלך אבער ס'פארמיידט אסאך פון די דוחק וואס וואס מ'פילט דא א געוויסע א געוויסע דוחק אין מיישב זיין די סתירה צווישן אני ולא המלאך און פלוצלינג רעדט מען פון ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. איז די ענין געקומען צו מיר אין די גמרא אין חגיגה, ווי מען האלט אין די גמרא זאגט אין מסכת חגיגה אז די מלאך המוות איז געווען שכיח ביי ר' ביבו בר אביי, און די מלאך המוות האט געזאגט צו זיין שליח, ברענג מיך מרים מגדלא שער נשיא. די שליח האט נישט פארשטאנען, ער האט געברענגט מרים מגדלא דרדקי, אן אנדערע מרים. זאגט ער, איך האב דאך אבער געמיינט מרים מגדלא שער נשיא. זאגט ער, בסדר, איך וועל איר צוריק נעמען. זאגט אים דער מלאך המוות ניין אז שוין דא איז זאל זי בלייבן דא מיט אונז כלומר אז מ'וועט נעמען איר לעבן. פרעגט די גמרא, אדער אנדערע לערנען ער האט געפרעגט היכי יכלת לה, ווי אזוי האסטו גענומען איר די פאלשע אויב אויף איר נישט געווען דעם גזירה? לכאורה אויף איר נישט געווען די גזירה וואלסטו נישט געדארפט קענען נעמען. אויף דעם זאגט ער א מעשה שהיה, אז ווען איך בין דארטן אהין געגאנגען צו דעם נישט ריכטיגן מרים, האט זי געהאלטן מיטן שארן קוילן, זי האט געשארט קוילן דעם אויוון. און זי האט געלייגט דעם הייסע שאוועל, א בריעדיגע שאוועל האט זי אראפגעלייגט אויף איר פיס, און קדחה זי האט זיך, זי האט זיך פארברענט, ואיתרע מזלה, און איר מזל איז נישט גוט געווארן, ס'איז געווארן נישט גוט איר מזל, מילא ואייתיתה האב איך איר געברענגט. מאכט זיך דא א קאך אין די גמרא, זי האט א רעכט צו טון אזא זאך, צו נעמען דאס לעבן ווען ס'איז נאכנישט געקומען דאס צייט אויפצוגעבן דאס לעבן, צו צו נעמען דאס לעבן. עס ווערט דא א סוגיא אין די גמרא, ויש נספה בלא משפט, אויב שטייט דאך דור הולך דור בא, שוין. דא די שאלה וואס מיינט דאס קדחה ואיתרע מזלה? זי האט געכאפט א ברי און איר מזל איז שווער געווארן, ממילא האב איך איר געקענט נעמען. דאס הייסט אזוי וואלט איך נישט געקענט נעמען פאר די צייט, נאר איתרע מזלה האב איך געקענט נעמען פאר די צייט. וואס מיינט דאס איתרע מזלה? מיר לערנען צוויי רשי'ס אין שבת. די ערשטע רשי זאגט רשי אין שבת, נישט לאנג צוריק האט די עולם דאס געלערנט אינעם דף, רשי ל"ב עמוד א', דיבור המתחיל, זאגט רשי, כלומר, האישה כשהיא בבריאות פעמים שזכיותיה תולין ואין כח במקטרג להזכיר עוונה, אבל מי שהגיעה לפתח הסכנה צריכה לניסים שם מזכירין עוונותיה ומעשיה אם ראויה היא לנס אם לאו. זאגט דא רש"י אז ווען ס'איז דא בריאות איז די זכותים תולין אז ס'זאל גארנישט געשען, ואין כח במקטרג להזכיר עוונה, אבער ווען מען דערגרייכט לפתח סכנה, פתח סכנה, וצריכה לניסים, דאס הייסט שוין א חידוש למעלה מהטבע, מען דארף האבן א גדר פון נס, שם מזכירין עוונותיה ומעשיה, אם ראויה היא לנס אם לאו. אזוי זאגט דער רש"י א יסוד. דא רעדט מען אויכעט פון דעם סוד פון איתרע מזלא, און רש"י אויבן זאגט דא די לשון מזומנת פורענותה לבוא, ס'איז עפעס גרייט, ס'איז מזומן די פורעניות זאל קומען. און וואס איז די טייטש? די טייטש איז, מי שהגיע לפתח הסכנה צריכה לניסים, שם מזכירין עוונותיה ומעשיה אם ראויים לנס אם לאו. וואס מיינט דאס דעם ענין פון פון מזל, וואס הייסט איתרע מזלא? איז דא א רש"י שפעטער אין מסכת שבת, נ"ג עמוד ב', וואס רש"י זאגט, מזליה, זאגט רש"י, מלאך שלו ומליץ עליו, אז מזליה מיינט מען זיין מלאך, וואס דער מלאך איז מליץ עליו לטובה. מילא פון די צוויי רש"י'ס פארשטייט מען אז בדרך כלל איז דא פאר יעדע מענטשן א מלאך מליץ טוב אויף יעדע מענטש, יעדע מענטש באשר הוא אדם האט א מלאך וואס איז מליץ טוב אויף אים, ער איז מליץ טוב אויף אים און דאס איז די לשון פון רש"י שזכיותיה תולין ואין כח במקטרג להזכיר עוונה, ס'איז מליץ טוב. נאר וואס דען, ס'דא א גדר משהגיע לפתח הסכנה, און דא דארף מען דאך האבן א נס, דא ווערט א נייע ענין, דא ווערט א ענין וואס מיר זענען געוואוינט צו רופן מבקרין בפנקסו אדער בפנקסה, ס'הייסט מען קוקט נאך אין די פנקס צו זען אנדער נארמאל סירקאמסטענסעס, שוין, אין כח במקטרג להזכיר עוונה, כ'האב א מלאך מליץ טוב. אבער משהגיע לפתח הסכנה, מ'דארף א נס, ווערט א סוגיא. גייט מען דורך טון די סוגיא, איז דער מענטש ראוי צו א נס? ממילא קומט דער מקטרג און איז מזכיר די עוונות, צו זאגן אז מ'איז נישט ראוי צו א נס. און דאס די פשט. לעולם אל יעמוד אדם במקום סכנה לומר שעושין לו נס. ס'הייסט ווען א מענטש שטעלט זיך במקום סכנה, איז אין אנדערע ווערטער וואס ער זאגט איז, ער זאגט שעושין לו נס. ווייל ווען מ'איז אין א מקום סכנה, איז דער מלאך מליץ טוב איז איתרע, ס'ווערט א ריעותא אין דעם. ווייל ווילאנג ס'איז טבעיות'דיג, שוין, איז די רעגולער זכותים איז תולין, תולין איז די פשט אז די מענטש זאל נישט געשעדיגט ווערן, אבער א מענטש שטעלט זיך במקום סכנה, איז וואס זאגט ער? ער זאגט שעושין לו נס. זאגן חזל שמא אין עושין לו נס, מהיכי תיתי, אפשר אפשר נישט זיין א נס. ואם עושין לו נס, און טאמער שוין יא, און מוז עס דאך גיין מיט דעם סיסטעם פון מנכין לו מזכיותיו. די גמרא ברענגט אויף דעם קטונתי מכל החסדים מכל האמת. די גמרא ברענגט דעם דעם ענין פון קיר נטוי, א מענטש שטעלט זיך אונטער א קיר נטוי, ביז די גמרא ברענגט לעולם יבקש אדם רחמים שלא יחלה, שאם יחלה איז ער דאך שוין בגדר סכנה, און בגדר סכנה ווערט א דין ודברים צווישן די מלאך המליץ טוב און די קטרוג, אומרים לו הוי זכות ויפטר. שוין. איז פארשטייט מען אז די סוד פון פון איתרע מזליה האט נישט אזוי ווייט צו טון מיט די סוגיא פון מזל, פון מזל אין דזשענערל. מען דארף אוועק גיין אביסל פון דעם סוגיא. דא איז אן אנדערע ענין. דא איז א ענין אז אזוי א מענטש באשר הוא שם האט ער א שמירה, האט ער מליצי טובה, האט ער זכותים, אדער די רגע אדער ער איז אין א סכנה, אדער ער שטעלט זיך אריין אין א סכנה, און דאס איז מיט א כל שכן. מה דאך ווען ער געפינט זיך אין א סכנה, כל שכן אויב ער שטעלט זיך אריין אין א סכנה, רופט זיך דאס איתרע מזליה. איתרע מזליה איז די פשט, אז איצטער ווערט א שאלה איז ער ראוי צו א נס, און ווען די שאלה ווערט צו דען איז ער ראוי צו א נס צו נישט, איז דא מקום פאר קטרוג. איטס אלמאסט לייק סענדינג אן אינוויטעישאן טו די מקטרג. ווען א מענטש לייגט זיך אין א מקום סכנה, צו ער טוט א זאך שיש בו סכנה, אדער מ'וועט באלד זען ער געפינט זיך אין סכנה, ער האט גארנישט געטון צו דערצו, איטס נאט היז פאולט, ער געפינט זיך אין א סכנה, דאס איז כמעט ווי א אינווייט אז זאל זיין א קטרוג. לאמיר זען, לאמיר זען, אם יש מלאך מליץ, טאמער ס'איז דא א מלאך וואס קען מליץ זיין, ווי די גמרא ברענגט שפעטער די פסוק אם יש עליו מלאך מליץ אחד מני אלף להגיד לאדם ישרו, לאמיר זען צו ס'איז דא. מילא פארשטייט מען אז ווען די גמרא דערציילט דא אז די שליח פון די מלאך איז געגאנגען צו די פאלשע מרים, פרעגט די מלאך המוות אליינס צו די שליח, און ווי האסטו געקענט? זאגט ער, כ'וועל זאגן ווי איך האב געקענט, נארמאל וואלט איך נישט געקענט, אבער היות זי האט געלייגט דעם בריעדיגן שאוועל אויף איר פיס, איז זי דאך אריין אין א סכנה. איצטער איז ער נישט מסביר, אבער לויט ווי מיר פארשטיין, איז איצטער אז זי איז אריין אין א סכנה, איז דאך געווארן א אינווייט צו א קטרוג. אפשר האט זי נישט קיין זכותים ארויס פון סכנה. זאגט ער אויב אזוי אז איך בין פונקט דארטן געווען, מילא האב איך איר געקענט נעמען פאר די צייט. דאס וועט זיין לכאורה די פשט, קדחה ואיתרע מזלה ואייתיתה האב איך איר געקענט ברענגען. למעשה דארף מען פארשטיין, אף על פי אז דער מענטש געפינט זיך אין א איתרע מזליה, און ס'ווערט א קטרוג, און ס'קען זיין גאר א שטארקע קטרוג, זאגט די גמרא, 999 זענען מקטרג, אויף דעם שטייט אם יש עליו מלאך מליץ אחד מני אלף, און נאכדעם זאגט די גמרא אז אפילו אז 999 פון דעם אחד מיני אלף איז לקטרוג אבער איז דא איין איין נקודה לצד זכות, שוין, ויחנני ויאמר פדעהו מרדת שחת מצאתי חופר, קען מען נאך אויסגעלייזט ווערן. אבער למעשה דאס איז שוין א מלחמה, דאס איז א איתרע מזל'דיגע מלחמה. ס'איז אינטערעסאנט צו וויסן אז רש"י אין בבא קמא ב' עמוד ב', ווען די גמרא וויל מסביר זיין די חילוק צווישן אדם און בהמה, זאגט דארטן רש"י אויף די גמרא אדם דאית ליה מזלא, זאגט רש"י שיש לו דעת לשמור את גופו, אז ווען ווען די גמרא זאגט א מענטש האט מזל, זאגט רש"י וואס איז זיין מזל? אז ער האט דעת לשמור את גופו. שפעטער ברענגט רש"י לישנא אחרינא, אית ליה מזלא ואינו נוח להמיתו בנגיפה, ס'איז נישט לייכט אים צו הרג'נען בנגיפה ווייל אית ליה מזלא. קומט שנעל ר' עקיבא איגר אין די גליון הש"ס אויף די לישנא אחרינא אית ליה מזלא און ער צייכענט צו. עיין שבת נ"ג עמוד ב' ברש"י דיבור המתחיל מזלא וואס דארט זאגט רש"י אז די ווארט מזלא מיינט מען מלאך מליץ טוב. איז אסאך ווילן לערנען די מהר"ץ חי איז דא אין די הגהות אז רבי עקיבא איגר צייכענט דא צו אז די לישנא אחרינא אין רש"י מיינט טאקע אזוי ווי רש"י אין שבת זאגט. דאס הייסט אז דא צוויי טייטשן אין אדם דאית ליה מזלא. אדם דאית ליה מזלא קען מיינען ווי רש"י זאגט אין שבת ער האט א מלאך וואס איז מליץ טוב אויף אים, וואס יעדע מענטש האט אזא מלאך, א צלם אלוקים האט אזא מלאך. איז דא נאך א זאך זאגט רש"י אז אדם דאית ליה מזלא שיש לו דעת לשמור את גופו, ער האט שכל לשמור את גופו. אזוי וויל די מהר"ץ חי זאגען אין דעם רבי עקיבא איגר'ס גיליון. למעשה איז מורא'דיג אינטערסאנט צו זעהן די מהר"ל צוויי מאל איז מאכט פון די צוויי רש"י'ס מאכט ער איינס. נישט אז ס'דא צוויי פירושים אין רש"י וואס מיינט אדם דאית ליה מזלא. איין פירוש וועט זיין ער האט א מלאך וואס איז מליץ טוב אויף אים וואס היט אים. און ער איז ממליץ טוב אויף אים, און אן אנדערע פשט ער האט דעת לשמור את גופו. די מהר"ל לערנט אז ס'איז היינו הך, אז ס'איז באמת איין זאך די צוויי רש"י'ס. די מהר"ל זאגט אז די מזל וואס ער איז מליץ טוב אויפן מענטשן איז געבינדען צו דעם כח פון א מענטש, דעם דעת וואס לאזט אים לשמור את עצמו. זאגט דא די מהר"ל. ועוד כי האדם כאשר סר ממנו השכל ונעשה בעל גוף לגמרי, ער איז נישט שכליות'דיג, בזה הוסר מן האדם כוחו שיש לו מלמעלה בשביל שהאדם הוא שכלי ויש לו כח מלמעלה, איז די מהר"ל לערנט אז דער כח וואס דער מענטש האט מלמעלה נעמט זיך וועגן דעם ווייל דער מענטש איז א בעל שכל ויש לו את השכל לשמור את גופו ונפשו, ס'איז היינו הך. ולפי דברי המהר"ל שני דיבורי רש"י אלה הם שני צדדים של מטבע אחת, דהואיל ויש לאדם דעת לכך יש לו שמירה מהעליונים. אדער מען קען זאגן פארקערט, וויבאלד ער האט א כח מלמעלה, מילא דעריבער האט ער דעם כח השכל און ער קען זיך היטן. דאס הייסט אז די ענין פון מזל איז די פשט, ער האט א כח עליון, א כח למעלה וואס איז מליץ, וואס היט, און ווי דרוקט זיך אויס דעם כח אין דער מענטשן? אין אנדערע ווערטער, וועלכע איז די נקודה אין מענטשן וואס איז מקושר צו דעם כח עליון למעלה וואס איז מליץ טוב און היט אים? דאס איז די כח השכל שבאדם, כח השכל שבאדם, די שכל האדם איז מושרש אין א כח עליון, וואס די כח עליון דאס היט דעם מענטש. און דעריבער זאגט דא די מהר"ל ביי די ענין פון פורים פון חייב איניש לבסומי ווען ער איז מסלק אינגאנצן דעם שכל, זאגט די מהר"ל אז ווען מען איז מסלק דעם שכל איז האב איך נישט קיין שום כח עליון וואס קען מיך היטן, ער האט ער האט אויפגעגעבן דעם דעת לשמור את גופו, און מיט דעם ווערט אויפגעגעבן דעם שמירה מהעליונים, וממילא בלייבט נאר דער אייבערשטער אליינס ווי מ'עט צוקומען בהמשך. ועל כל פנים פארשטייען מיר אז רש"י וואס ער זאגט אדם דאית ליה מזלא, ער האט א כח עליון וואס היט אים, און ער האט שכל לשמור את עצמו, דאס קען זיין היינו הך. און איך האב געטראפן מורא'דיג, געטראפן א בריוו פון תשל"א פון די הייליגע פני מנחם פון גער, ס'איז געווען שווערע צייטן דעמאלס, ער שרייבט צו דעם מיועד להיות חתנו, זאגט ער אין בבא קמא, זאגט רש"י אדם דאית ליה מזלא שיש לו דעת לשמור גופו, גיליון הש"ס רבי עקיבא איגר האט געפרעגט אז רש"י זאגט אין שבת מלאך שלו מליץ עליו, און אויף דעם זאגט דא די הייליגע פני מנחם שלאמיתו של דבר לא קשה מידי והכל אחד, און ער ברענגט פון ספר הישר פון רבינו תם אין סוף שער החמישי אדער שער שביעי, כי הדעת היא הכח וחלק הנשמה, שנטע השם יתברך בלב כל אדם לשמור את עצמו, והוא גם המליץ עליו. ולהיפך אם חס ושלום אינו שומר עצמו, מלבד מה שמפסיד את נפשו, הוא עוד עתיד ליתן את הדין על שהיה שומר ופשע בשמירתו, אבער וכל זה בבן דעת, ווייל די שכל איז די כח וואס איז מקשר דעם מענטש צו די מליץ טוב עליו, קטן שוטה וחסר דעה פטור, כי אין לו אותו הכח והמליץ. מילא זאגט די פני מנחם פונקט ווי די מהר"ל, ס'איז היינו הך, ס'איז היינו הך. אינטערעסאנט ער פירט אויס בינתיים כאן אצלנו אין חדשות משמחות, נישט דא קיין נייעס וואס איז משמח, והשם יתברך יגדור פרצות עמו בית ישראל ויהפך הכל לשמחה, מאת המיועד להיות חתנך אדער חתנך דורש שלומך בלב ונפש, פנחס מנחם. על כל פנים, האט מען געמאכט אביסל העדוועי אין דעם סוגיא, פארשטייען מיר אז דעם סוד פון איתרע מזליה איז די פשט אז פאראן א כח עליון וואס איז מליץ טוב אויף א מענטש, איצטער פארשטייען מיר אז דער כח עליון האט א קשר מיט דעם דעת, מיטן שכל האדם, וואס דאס גיבט דאס מענטשן דאס מעגליכקייט זיך אליינס צו היטן, ווערסעס א בהמה וואס האט נישט דאס מעגליכקייט זיך צו היטן מצד בחינת הדעת, אינסטינקט האבן זיי, אבער נישט מצד שכל. אבער דער מענטש וואס ער האט שכל, איז די שכל האט א שורש עליון, וואס דער שורש עליון רופט עס רש"י אין שבת א מלאך מליץ טוב, און ממילא היט ער זיך, אבער אויב ער געפינט זיך אין א סכנה, צו ער האט זיך אריינגעלייגט אין א סכנה, ממילא דא ווערט א נייע א נייע סוגיא, איז ער ראוי ארויסצוגיין פון די סכנה, קען ווערן חלילה א קטרוג, און ווערט א קטרוג דארף ער רחמים, דארף ער מלאך וואס קען נאך אלץ להגיד לאדם ישרו, איז דעמאלטס פדעהו משחת. ממילא גליסט זיך צו זאגן בעזרת השם, גאוינג בעק צו די צו די סוגיא פון מכת בכורות, צוקומען צום ווארט, אז ביי מכת בכורות איז געווען א מצב וואס באמת ועברתי והכיתי עשר שבטים אני ה' אני ולא אחר. דער אייבערשטער זאגט, איך קען מבחין זיין בין טיפה לטיפה, איך דארף נישט קיינעמ'ס העלף, און ס'וועט זיין אני ולא מלאך, אני ולא שרף, א מורא'דיגע גילוי וואס איז נישט געווען ביי אלע מכות נישט. שטעלט זיך די שאלה איז אויב אזוי וואס די סוגיא פון ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם, וואס הייסט אל תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר? נאר די פשט איז פשוט לפי הדברים, אז היות אז דעמאלטס איז דאך געווען א זמן וואס בעצם איז יעדע איד געווען אין א געפאר, פארוואס? ווייל דאך געווען א טענה פון הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה ואת עירום ועריה, דאס הייסט אז די תורה הקדושה איז מעיד, און דאס איז מסתבר דעם סיבה וואס דער אייבערשטער האט זיך גענומען צו דער ארבעט בכבודו ובעצמו, ווייל בעצם זענען מיר נישט געווען אין א אין א מצב וואס מיר זענען אפגעהיטען, דאס הייסט ס'איז נישט געווען א סטעטוס קווא מצב, ס'איז נישט געווען קיין רעגולער מצב, ווי רש"י זאגט אין שבת אז אנדער רעגולער סירקאמסטענסעס איז איז תולין, תולין זכיותיו, דארט איז נישט געווען דער מצב, קומט דער אייבערשטער זאגט ועברתי והכיתי, איך וועל אריבער גיין, איך וועל אייך כלל ישראל ספעירן, איך וועל אייך היטען. קומט א איד און ער גייט ארויס אינדערויסן, ער גייט ארויס אינדערויסן. קומט יעצט א נייע סוגיא, דו גייסט ארויס אינדערויסן, איז אין אנדערע ווערטער שטעלסטו זיך במקום סכנה. הגם אז דער אייבערשטער איז דער וואס טוט, און דער אייבערשטער זאגט איך וועל מבחין זיין, אבער אז א מענטש גייט ארויס אינדערויסן, צייגט ער מיט זיין פעולה אז ער שרעקט זיך נישט, ער שרעקט זיך נישט, כלומר ער זאגט כאילו איך האב דעם זכות וואס ס'פאדערט זיך אז איך זאל געראטעוועט ווערן. איז הגם מצד דעם אייבערשטן האט דאך דער אייבערשטער געוואלט ועברתי והכיתי. אבער אויב מען קוקט גוט אין דעם רש"י, און ס'איז זייער נויטיג ווייל אנדערע באמערקן נישט אז רש"י שרייבט דאס, ווען רש"י זאגט ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, און רש"י איז אונז מגלה אז דא טוט זיך א סוגיא פון א משחית, זאגט רש"י ולילה רשות למחבלים היא. רש"י רעדט נישט דא אז דער אייבערשטער חלילה העט גיין און העט מאכן אנדערש ווי ער האט צוגעזאגט והכיתי ועברתי אני ה' אני ולא השליח אני ולא משחית אני ולא אחר, נישט דער אייבערשטער וועט טון אנדערש, רש"י זאגט, יונגערמאן, לילה רשות למחבלים היא, נאכט איז א צייט פאר מחבלים, שנאמר, רש"י ברענגט א פסוק, בו תרמוש כל חית היער, קומט דאך אויס אז די סוגיא דא איז אינגאנצן אנדערש. ווי די וואס פרעגן די קשיא האבן געבויט דעם קשיא, אז זיי האבן געבויט די קשיא אז דא רעדט מען אז דער משחית וואס גייט וויי טון חלילה א איד איז א סתירה מיט דעם והכיתי כל בכור. לויט ווי מיר טייטשן איז דאס צוויי סוגיות. בנוגע צו מכת בכורות דער אייבערשטער האט צוגעזאגט און ער האלט ווארט, איך וועל נישט קלאפן א איד. אבער קומט א איד אין אזא נאכט וואס איז דא א קטרוג, דא איז דאך די זאך א פארקערטע דריי. פריער האט מען גערעדט א מענטש לייגט זיך אריין אין א מצב פון סכנה, אדער א מענטש געפינט זיך, ס'האט זיך אזוי געמאכט ער איז אין סכנה. דא איז דא א דריטע גדר. דא איז די פשט בעצם האט דער אייבערשטער געזאגט והכיתי, איך וועל דיר נישט שלאגען. אבער ווען דער מענטש שטעלט זיך אינדערויסן איז כאילו ער זאגט איך בין ראוי צו דערצו. דאס הייסט איך בין פעסט. איך בין פעסט. צו אין ענגליש I'm invincible. צו מיך קען דא גארנישט געשען, זיין ארויסגיין צייגט א קאנפידענס וואס איז נישט אין פלאץ, ס'איז נישט אין פלאץ, ס'איז נישט אין ארדנונג, הללו עובדי והללו עובדי. און ס'איז דאך דא ביינאכט, זאגט דאך רש"י רשות למחבלים, יעדע נאכט, תשת חושך ויהי לילה בו תרמש ככסי יער, און שטייט טאקע ביינאכט לעולם אל יצא אדם יחידי בלילה, מען טאר נישט ארויסגיין און תלמיד חכם אל יצא יחידי. נאר עס איז נישט אזוי שארף ווי דער נאכט, דער נאכט דו גייסט ארויס מיט א הרגשה פון ס'הייסט איך וועל זיין אקעי, וועט זיין אקעי איז דאך איז דאך לילה רשות למחבלים, און דיין ארויסגיין צייגט אז דו ביסט אין א מצב וואס דו האסט זכותים פאר דעם, שוין מבקרין בפנקסו, האסט דיך אריינגעלייגט אין א מצב פון סכנה, און אויף דעם שטייט אין פסוק. אז טאמער לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, איר'ט גיין מיט א הכנעה, איר'ט נישט ארויסגיין צייגענדיג ווי מ'זאגט דעם אינווייט, קאם טשעק מי אוט, איים אקעי. לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, זאגט דער אייבערשטער, עט איר נישט ליידן, לייגטס דעם דם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. דער משחית מיינט מען דער משחית וואס איז משחית בלילה, נישט נישט מכת בכורות. ער וועט אייך נישט קענען טשעפענען. דאס הייסט איר וועט נישט זיין אין א מקום פון סכנה וואס דארטן ווערט נתעורר א קטרוג, איר וועט בלייבן אינדערהיים. לכאורה מיט דעם פארשטייט מען נישט נאר דעם סוגיא פון מכת בכורות, און דעם ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, נאר מיר פארשטייען בכלל א סוגיא, מיר פארשטייען אז אף על פי, אף על פי אז א מענטש קען, קען ווען טראכטן, קען מען אפילו מסביר זיין אז ער קען זיך געפינען אינדערויסן, איז אבער די זאך כרוך אין דעם סענסיטיוון שאלה צו דיין געפינען זיך אינדערויסן איז אין אנדערע ווערטער געזאגט אז דו האסט נישט מורא טו פעיס סכנה, דו האסט נישט מורא, דו האסט א הרגשה פון קאנפידענס, טאמער דאס איז די משמעות פון דיין ווערטער, איז דאס מעורר, אדער פון דיין הנהגה, איז דאס מעורר טאקע דעם שאלה גופא. ווערט א נייע שאלה. דאס הייסט כאילו ווען זייענדיג אינעווענדיג דעם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, ביסטו אקעי, וואלסטו זיכער געווען אפגעהיטען, אבער דיין גיין אינדערויסן בזמן אז ס'איז דא א פלאץ פאר סכנה, ברענגסטו אויף זיך א נייע שאלה. און אין יענעם שאלה דארף מען האבן עקסטרע, עקסטרע זכותים, עקסטרע רחמים אז מען זאל פון דעם ארויסקריכן. און דאס איז אין די גדר פון איתרע מזליה, פונקט ווי ביי איתרע מזליה זי האט געכאפט א ברי אויף די פיס, אדער א יולדת, אדער איינער אונטער א קיר נטוי, אדער לכאורה ווי די גמרא זאגט לעולם יתפלל עד שלא יחלה, ווייל מי שיחלה איז שוין אן אנדערע גדר, איז דאס האט אנדערע סעיפים דעם גדר פון איתרע מזליה, עס קען זיין א איתרע מזליה חלילה ווייל דער מענטש איז שוין געשעדיגט געווארן, עס קען זיין א איתרע מזליה ווייל ער לייגט זיך אליין אין א מקום סכנה, און עס קען זיין א איתרע מזליה דורך דעם וואס דער מענטש שטעלט זיך אין א פלאץ וואס זיין זיין שטעלן זיך דארטן איז עקספרעסינג, דעמאנסטרעיטס, א פילינג אוו אוו ביאינג אינווינסיבל, א פילינג אוו קאנפידענס וואס איז נישט אין פלאץ. און דאס איז מעורר א נייע סוגיא, וואס די נייע סוגיא דארף ער רחמים ארויסצוקריכן פון דעם. מילא קומט אויס אז מען דארף זיך זייער היטען פון דעם איתרע מזלה'דיגע בחינה, ס'איז א בחינה, ס'איז לאו דווקא אז א מענטשן איז איתרע מזליה, ס'איז א בחינה אזאנס, ס'איז דא ס'איז דא א ענין פון מלאך מליץ עליו בשמים, ער איז מלמד זכות אויף דיר. און ער היט דיך, און וויאזוי מען וועט נאר אפטייטשן דעם גדר. און נאכדעם דא א בחינה פון איתרע מזליה. איז לפי הדברים פארשטייט מען זייער גוט דעם מהרל און די צוויי רשי'ס אין בבא קמא, און די רשי אין בבא קמא און אין שבת, א נייע חידוש לכבוד חול המועד פאר אייך. ס'הייסט לכאורה די מהרל זאגט עפעס אז די שכל וואס רשי טייטשט עס דעת לשמור את עצמו, דאס איז די זעלבע ווי די מלאך מליץ טוב. לפי הדברים איז דאס זייער גלאט. דאס הייסט דער מענטש וואס ער נוצט זיך זיין שכל לשמור את עצמו, נארמאל, נארמאל זיך צו היטן, נארמאלע השתדלות זיך צו היטן, קומט דאך אויס אז ער שטעלט זיך נישט אריין אין א סכנה. און ווי ווייט דו שטעלסט זיך נישט אריין אין א סכנה, איז דער מלאך מליץ עליו טוב איז בתוקפו. ווי מען זאגט, הי קען עדוואקעיט פאר יו. האסט אים נישט געמאכט שווער, האסט אים נישט שווער געמאכט זיין ארבעט. וממילא ווי ווייט ס'איז דא דעם דעת לשמור את גופו, און נישט נאר ס'איז דא, ס'איז פאראן, אויף ווי ווייט מען עקסערסייזד דעם דעת און דעם שכל לשמור את עצמו, ווי דער הייליגער פני מנחם זאגט ברוחניות ובגשמיות, בגוף ובנפש, נישט בלויז גשמיות, מיר זענען נישט קיין גוים, נאר בגוף ובנפש, אויף ווי ווייט ס'דא דעם שכל לשמור, וממילא לייגסט זיך נישט אריין אין א מקום סכנה, דו לייגסט זיך נישט אריין אין א מקום סכנה, איז דער מלאך מליץ טוב ווי רש"י רופט אים אין שבת, ער טוט זיין ארבעט בניחותא, ס'קומט אים נישט אן גאר, ס'איז א בחינה פון עד שלא יחלה, ס'איז א בחינה פון עד שלא יחלה, דאס איז חוץ פון דעם וואס וואס די עומק פון דעם פון דעם מלאך מליץ טוב מיינט דאך די שורש פון יעדע מענטש אין הימל, וואס די שורש פון א מענטש איז נישט מצד גופו, די שורש איז מצד שכלו, רוחו ונשמתו, דאס איז די פשטות, די כעמיסטרי פון דעם אז דאס וואס איז מקושר צו עולמות עליונים ביי א מענטשן איז מצד דעת, מצד שכל, אבער מען רעדט מער אין א למעשה'דיגע אפטייטש, אויף ווי ווייט אז דו נוצט זיך מיט דעם שכל לשמור את עצמו, מילא קומט דאך אויס אז דו שטעלסט נישט דיין מלאך מליץ טוב אין א קאמפראמייזד פאזישאן, ממילא הי קוד ווארק פאר יו. ער קען ער קען ביים אייבערשטן שתדל'ן אז זאל זיין אין ארדענונג. ס'איז אינטערעסאנט צו זען די מטה אפרים אין הלכות ראש השנה, איז דרוקט ער זיך אויס זייער אינטערעסאנט בנוגע צו די שלאפן, די עולם זאגט אז מ'וועט שלאפן ראש השנה די מזל שלאפן. די מטה אפרים אין תק צדיק ח סעיף קטן א' זאגט ער, שמי שישן ואין מוסיף אומץ בתפילה גם מזלו שהוא המלאך המליץ עליו בשמים הוא אינו מלמד זכות. איז ווען ער רעדט פון דעם פון דעם מזל רעדט ער פון די מלאך המליץ עליו זכות בשמים, און טאמער דו גייסט שלאפן כאילו יו דאונט קעיר, דו שטרענגסט זיך נישט אן ראש השנה, איז דער כח עליון וואס ער שתדל'ט פאר דיך אייביג זאגט ער בסדר איף יו דאונט קעיר צו וואס זאל איך ארבעטן? דאס לכאורה איז די זעלבע נקודה וואס מיר רעדן בנוגע צו דעם שכל לשמור, ער געבט אכטונג זיך נישט אריינצולייגן אין א סכנה, איז קען קען דער מלאך פאר אים שתדל'ן דאס איז גענוג, און ווי רש"י זאגט אין שבת דאס איז גענוג אנדער נארמאל סירקאמסטענסעס. דאס איז לכאורה א קלארקייט, איז לפי דעם קומט אויס. אז ווען ס'הערשט א ווען ס'הערשט א זמן אדער ווען מ'געפינט זיך אין א זמן וואס די זמן איז א זמן פון סכנה, ס'איז א זמן פון פיקוח נפש, א זמן פון סכנה, איז לכאורה וואס ליגט אויף אונז, לויט ווי מיר רעדן, צו זען זאל נישט זיין איתרע מזליה, ס'ליגט אויף אונז א פליכט ס'זאל נישט זיין איתרע מזליה, און לפי ווי מיר רעדן, וואס האט א מענטש צו טון למעשה אז זאל נישט זיין איתרע מזליה? ער זאל זיך נישט אריינלייגן אין א סכנה, דאס הייסט ער זאל טון די פעולות וואס מצד די פעולות וועט זיך פארטייטשן אז ער האט זיך נישט אריינגעשטעלט אין א סכנה, אויף ווי ווייט די מצב איז וואס ס'איז, בסדר, אבער ער צייגט נישט א סערטען עקספרעשאן פון קאנפידענס וואס איז נישט יעצט אין פלאץ. א מענטש גייט און ער טוט ווי מען בעט מען זאל טון, ער טוט וויאזוי מען בעט, ער טוט די השתדלות וואס איז אנגענומען אז דאס איז די השתדלות וואס מען דארף איצטער טון. שוין. אויף ווי ווילאנג ער גייט מיט דעם מהלך, איז די פשט ער דרוקט אויס א ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר און דער אייבערשטער זאגט אויב אזוי וועט איר זיין אפגעהיטן. פארוואס? ווייל די מכה איז דאך מיינס א זאך. און דאס גייט נישט נאר אויף מכות בכורות, עס גייט אויף יעדע מכה וואס עס זאל נאר זיין. און גלייב מיר באמונה שלימה אז ס'איז דער אייבערשטער'ס א זאך, און יעדע מייקרא דראפלעט וואס לאזט זיך ארויס אויף כדור העולם גייט מלכתחילה נאר מיט א סטעמפ און אן אדרעס פון בורא כל עולמים. ס'איז דער אייבערשטער'ס א זאך, ס'איז נישט אנדערש, ס'איז נישט אנדערש ווי ועברתי והכיתי, ס'איז דער אייבערשטער'ס א זאך, אפילו בשעת מגיפה, זאגט דער הייליגער חתם סופר, אפילו בשעת א מגיפה איז נאך אלץ דא השגחה פרטית אויף יעדע איינציגסטע איד, דער אייבערשטער באנקראטירט נישט בשעת א מגיפה. דער הייליגער חתם סופר האט געזאגט אין א דרוש, אין די דרשות איז עס דרוש הספד לפרשת עקב, האט דער הייליגער חתם סופר געטייטשט און ס'איז וויכטיג דאס צו זאגן איצטער, והסיר ה' ממך כל חולי וכל מדביר מצרים הרעים אשר ידעת, לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך, טייטשט דער הייליגער חתם סופר אז אפילו ס'איז א זמן פון ונתנם בכל שונאיך, כלומר ס'איז א מגיפה, אף על פי כן איז דא השגחה פרטית, לא ישימם בך, אויף דיך העט עס נישט פאלן. און דער הייליגער חתם סופר ברענגט דעם פסוק אין איוב, ברעב פדך ממות ובמלחמה מידי חרב ויפול מצדך אלף ורבבה מימינך אליך לא יגש ווי השגחה נפלאה, השגחה נפלאה, א מורא'דיגע השגחה פרטית אפילו אין א זמן פון ונתנם בכל שונאיך. און ס'דא א מורא'דיגע מהרש"א, מורא'דיגע מהרש"א, ס'דא א מהרש"א אין חולין וואס איז נישט אזוי באקאנט צום עולם, וואס די מהרש"א איז מסביר פארוואס משה מן התורה מנין לערנט זיך פון פרשה פון דור המבול, פארוואס ביי די דור המבול איז משה מן התורה מנין, דארט טרעף איך דעם דין פון משה, זאגט די הייליגע מהרש"א מורא'דיג, ווייל אין די זמן פון די מבול האבן זיי נישט געגלייבט אין השגחה פרטית. דור המבול לא היו מאמינים בהשגחה פרטית זאגט די מהרש"א אין חולין קל"ט עמוד ב'. און דער אייבערשטער האט אפגעצאלט און מעניש געווען כלפי הטבע ראוי שיהא העולם מים במים. בעצם די טבע האט געדארפט זיין די וועלט פארפלייצט מיט וואסער, נאר ס'דא השגחה אלוקית וואס רופט זיך יקוו המים ותראה היבשה לצורך בן אדם, אבער עטץ גלייבטס נישט אין השגחה פרטית, און די יקוו המים ותראה היבשה בפרטי פרטיות יעדע יבשה איז השגחה פרטית, ווייל בכללות איז מים, בכללות איז דאך מים רבותי, די וואסער האט ווען געדארפט איבערנעמען דאס וועלט, עטץ גלייבטס נישט אין השגחה פרטית אין דעם יקוו ותראה היבשה, וממילא קומען א וואסער, ס'האט זיי פארפלייצט, ס'האט זיי פארפלייצט. אבער משה רבינו האט דאך מפרסם געווען השגחה פרטית צו כלל ישראל ווייל בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, דאס הייסט אז משה רבינו דורך אים איז נתגלה געווארן דעם סוד פון השגחה פרטית וואס ס'גייט באלד נתגלה ווערן יעצט שביעי של פסח ביבשה בתוך הים אז דא השגחה פרטית און מיר זענען נישט אין די כלליות, מילא וועגן דעם איז הזכיר שם משה כאן, משה מן התורה מנין, פרשה פון נח, די פרשה פון דור המבול, ווייל משה רבינו האט אוועקגעשטעלט וואס דור המבול האט קאליע געמאכט, שטייט דאך דא קלאר, אפילו אין א זמן, אפילו אין א זמן וואס זאל זיין א מבול אויף די וועלט, איז דא השגחה פרטית, אפילו אין א זמן פון ונתנם בכל שונאיך, איז דא השגחה פרטית, איז די די זאך איז בהשגחה פרטית, אף על פי כן, אף על פי כן, אפילו והכיתי, אפילו אני ולא אחר, נישט קיין הפקרות, דער אייבערשטער נישט איבערגעבן דעם וועלט צו עבירות, ער האלט אן דעם זאך, אף על פי כן, אין א זמן פון סכנה ליגט אויף א מענטשן נישט אויסצודריקן, נישט זיך אוועקצושטעלן כאילו אז ער איז זיכער אין זיך. אפילו ער פילט זיכער, מחמת טעמים רוחניים או מחמת טעמים גשמיים, אבער די עבודה איז ואתם לא תצאו איש, כדי צו צייגן אז מ'איז זיכער נישט דעם נייע סוגיא פון מבקרים בפנקסו. איך האב דעם שכל לשמור את עצמו, איך האב דעם מלאך מליץ טוב וואס וועט וואס וועט ווייטער מליץ טוב זיין אויף מיר מיט זכותים נארמאלע, און איך זוך נישט זאל זיין דא א נייע סוגיא וואס מען דארף גיין טרעפן אם יש עליו מלאך אחד מני אלף להגיד לאדם ישרו. Having said this, טייערע אידן, און נישט קיין טראפ ווינציגער וויכטיג ווי וואס מיר לערנען, איז פונקט אזוי וויכטיג צו הערן אז די סוגיא האט א המשך, און ס'פאראן אן איתרע מזליה וואס נעמט זיך גארנישט מצד דעם מצב אין וואס דער מענטש געפינט זיך מצד דעם אייבערשטען, כאילו מצד וויאזוי ס'איז באשערט, ס'נעמט זיך אויכעט נישט מצד דעם אז דער מענטש לייגט זיך אריין אין א סכנה, נאר ס'נעמט זיך פון דעם וואס דער מענטש. איז אריינגעפאלן, אריינגעפאלן פסיכאלאגיש צו אימאשענעל איז ער אריינגעפאלן אין פחדים, ער ווערט פונקט אזוי איתרע מזליה און ער דארף האבן פונקט די זעלבע נס פלוצלינג, פונקט די זעלבע נס פון מלאך וואס קען עפעס אים אויסלייזן בדרך נס, פארוואס? נישט ווייל ס'הערשט א וויירוס, נישט ווייל ער איז געגאנגען אוטסייד, נישט ווייל ער האט אינווייטעד איינער צו קומען אינסייד, נישט וועגן דעם, נאר ווייל זיין עטיטוד און זיין מיינדסעט און זיין אימאשענעל סטעיט אוו ביאינג איז אין פחדים, איז פערענויד, איז ענקשעס, איז מלא די הרגשה אז אלעס טויג נישט און אלעס איז אפגעשטארבען און יעדער וועט און אלעס ווערט און וואס וועט דא זיין, די מיינדסעט מאכט פונקט אזא איתרע מזליה אזוי ווי א מענטש וואלט ארויסגעגאנגען אין גאס און געכאפט א קאזאטשקע אויף די עוועניו, ביידע זענען פונקט די זעלבע פראבלעם. און דאס איז פונקט אזוי נויטיג צו הערן, פונקט ווי ס'איז נויטיג צו הערן אז ס'ליגט אויף א מענטש צו מאכן א שמירה רוחנית און א שמירה גשמית, און גיין כאילו לכל הפחות במעטה החיצוני אין די לבוש הטבע פון זיך היטן, כדי נישט מעורר צו זיין א הרגשה פון מבקרין בפנקסו, איך בין עפעס אינווינסיבל, מ'קען מיך נישט אראפברענגען, איך בין אקעי, איך בין שטארק, איך בין קאנפידענט, ניין, פונקט אזוי וויכטיג איז נישט צו ווערן שוואך ביי זיך, נישט צו ווערן צושמעטערט און פאראנויד און ענקזייעטי רידן און מיינען אז אז יעדע זאך גייט מיך אומברענגען און אלץ ווערט אומגעברענגט און וואס וואס פונקט די זעלבע סכנה און איצט לאמיר דאס אוועקשטעלן. די גמרא זאגט אין מסכת הוריות זאגט די גמרא, די הייליגע גמרא, כ'וועל מקצר זיין, הוריות דף י"ב, איר קענט עס נאכקוקן, זאגט די גמרא, דילמא חלשא דעתיה ומיתרע מזליה, אפשר וועט ער האבן חלישות הדעת ומיתרע מזליה, און דאס איז א נייעס אין דעם סוגיא, דאס הייסט נישט נאר ווען א מענטש שטעלט זיך אריין אין א סכנה, צו א מענטש חלילה געפינט זיך אין א סכנה, עס איז חלילה אפגעבריט, ווי מען האט יעצט געלערנט, נישט נאר דעמאלטס איז איתרע מזליה, און ס'ווערט א גדר פון א קטרוג, ווייל מהיכי תיתי איז ראוי פאר א נס, און דעמאלטס, ווי מען זאגט איז אין טראבל, זאלן אלע ארויסגיין פון דעם טראבל, אבער על כל פנים אין דעם סוגיא האט ער א פראבלעם, דא דא א נייע סעיף אין דעם סוגיא, א מענטש האט חלישות הדעת, איז איתרע מזליה, וואס הייסט חלישות הדעת? עניטינג, עניטינג וואס איז אים גורם חלישות הדעת, ער פילט אה, ס'טויג נישט, ס'איז מ. דאס הייסט חלישות הדעת, און חלישות הדעת איז גורם א איתרע מזליה, וויי? די עומק איז פשוט, ביקאוז קיינער איז נישט באלעבאס אויף דיר מער וויפיל דו ביסט באלעבאס אויף זיך אליינס, און טאמער אין דיין נפש פילסטו אז דו ביסט אין א סכנה, אויב אין דיין נפש פילסטו אז דו ביסט אין א סכנה, איז אויב אזוי ביסטו אין א סכנה. און אויב דו ביסט אין א סכנה, לשיטתך דארפסטו דאך א נס ארויסצוקריכן. אז דו האסט געמאכט א סניז היינט אינדערפרי צו נעכטן, אדער די אויגן האט דיך געאיטשט, אדער דו האסט אביסל געהוסט ווייל די חרוסת איז ערגעץ ווי סטאק געבליבן פון ליל סדר אין די האלז, און דו פילסט ביי זיך ביסט אין א סכנה און יעדע קלייניקייט צוטרייסלט דיך און מען קען מיט דיך נישט רעדן, איז חלשא דעתיה איז איתרע מזליה. יו העוו די סעים פראבלעם אזוי ווי מען וואלט זיך נישט געהיט און מען וואלט זיך אריינגעלייגט אין א סכנה. וואס איז די פראבלעם? ארויסקריכן בדרך נס, מבקרים בפנקסו. איז בעצם ליגט א פליכט אויפן מענטשן זאל נישט זיין קיין חלשא דעתיה. איר'ט קוקן א מורא'דיגע חזל, ס'ווערט גע'פסק'נט אין הלכה אז די בוצע וואס שניידט אויף א ברויט זאל נישט געבן די ברויט אין די הענט, וועגן דעם שבת ביי די טיש צו יום טוב מען געבט א ווארף די ברויט, דאס איז נישט קיין זלזול אין אוכלים, מען געבט נישט אריין אין דער הענט, אלא אם כן הוא אבל. נאר טאמער ס'האט צוטון מיט די פסוק פרסה ציון בידיה, בקיצור נאר טאמער ס'איז אבילות. ברענגט די אליה רבה, איר קענט עס נאכקוקן אין משנה ברורה, דאין ראוי לעשות כן כשאינו אבל, טוה עס נישט ווען מ'איז נישט אין אבילות, דלא ליתרע מזליה, זאל נישט שוואך ווערן די מזל, וואס איז? דאס הייסט וואס פאר א פעולה א מענטש טוט נאר, אף על פי אז ער האט גארנישט געמיינט מיט די פעולה, אבער אויב נאכן טון די פעולה איז מענטעלי אדער אימאשענעלי אדער סייקאלאדזשיקלי אדער עני אדער ווארד דעט דער עולם קוד קאם אפ וויט, פילט ער זיך קאמפראמייזד, איז ער אין א פראבלעם, די זעלבע איתרע מזליה, חלשא דעתיה. ואיתרע מזליה. ממילא געפינען מיר זיך אין זייער אן אינטערסאנטע אינטערסאנטע מצב, מצד אחד, טייערע ברידער, מצד אחד דארף מען זיין ביי זיך באמת מלא קאנפידענס, מלא שטארקייט, און נישט כאפן התפעלות, און נישט דערשראקן ווערן, און נישט פארגעסן כי השם הוא האלוקים בשמים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד, קיין שום זאך איז נישט אינדערויסן, ווי מ'האט היינט גערעדט אז ס'דא השגחה פרטית אפילו ווען באופן כללי, און ווער רעדט נאך דעם סוגיא וואס מיר דארפן דורכהארעווען די טעג, אז די השגחה אויף אונז איז אנדערש ווי די השגחה אויף זיי, אינגאנצן אנדערש, מ'קען עס בכלל נישט פארגלייכן, א שאד צו קוקן די נייעס מיט די אלע זאכן, אונז האמיר נישט קיין שום שייכות מיט דעם, און אפילו ביי אונז גופא איז אלעס בהשגחה פרטית, דער אייבערשטער האט נישט באנקראטירט און ער וועט נישט באנקראטירן. איז בעצם דארף א איד גיין מיט א קאמף, נישט נאר דעם, ער דארף זיך איינרעדן אז ער איז געזונט, ער וועט זיין געזונט, ער לעבט, ער וועט לעבן און אלע וועלן לעבן. דאס איז דאך די ווארט, זאל נישט זיין קיין חלישות הדעת, ווייל חלישות הדעת מאכט א איתרע מזליה. מצד שני, זאל א מענטש זיין אן אויבער חכם אין די טעג, און צייגן אז ער איז אווערלי קאנפידענט, און זיך נישט צושטעלן וויאזוי מען בעט מען זאל זיך צושטעלן, איז דאס דאס אליינס גורם א איתרע מזליה. פארוואס? ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר ולא יתן המשחית. אז דו גייסט ארויס זאגסטו איך בין אקעי, טשעק מי אוט, דו ווילסט דאס נישט, יו דאנט וואנט איט, דו קענסט באשטיין לאו פראפייל, אנדער די רעידאר, שטיל, אז אלע גייען א מאסק, טו דיך אן א מאסק, אז מען גייט א שאליק, מאך א שאל, אז אז מען וואשט זיך אסאך, וואש דיך, צייג דיך נישט ארויס, צייג דיך נישט ארויס, למה תתראו, למה תתראו, די אשת לוט, זי זי איז אויך געווען שוין, אז זי וואלט געגאנגען שטיל אנדער די רעידאר, זי קוקט נישט, כאילו זי צייגט נישט אז זי אז זי האט עפעס א כח אנדערש, וואלט זי געראטעוועט געווארן. אבער דאס קוקן דעם סוד פון לראות במפלתן, צוקוקן ווי יענע, איז די פשט אז איך האב עפעס א הרגשה אז איך נישט. אה, גייט מען טשעקן פון ווי איז די הרגשה? האסט עפעס אזוי? איז געפינט מען זיך אין זייער אן אינטערעסאנטע מצב. מצד אחד, מצד אחד אונטער די מאסק שמייכלט א איד. אונטער דער מאסק שמייכלט א איד. דער וואס אונטער דער מאסק לעבט ער אין פחדים, האט ער די זעלבע קאליע געמאכט ווי ווען ער וואלט געגאנגען אן די מאסק. אונטער דער מאסק, אינדערהיים, לא תצאו איש מפתח ביתו, מיר שמייכלען, מיר האבן שמחה, מיר פאלן נישט צום צד האחר וואס זוכט צו מאכן אלעס צובראכן און אלץ אין קבר און אלץ שטארבט און גארנישט וועט גוט זיין, דאס איז די צד האחר. די צד הקדושה איז עוז וחדוה במקומו, די צד הקדושה איז זמן שמחתינו, מועדים לשמחה חגים זמנים לששון את יום חג המצות הזה, מיר גייען צום צד הקדושה, און מען וויל נישט קיין חלישות הדעת, מיר ווילן שטארקייט, פרייליכקייט, מיר ווילן צייגן אז מיר קענען דעם אייבערשטען, הלא הוא אביך, קנך, הוא עשך, ויחוננך, על השם תגמלו זאת, עטס קענטס נישט דעם אייבערשטען? עטס קענטס נישט דעם אייבערשטען? מיר האבן נישט גענוג צייט געהאט מיטן אייבערשטען צו וויסן ווי גוט ער איז און ווי ער גיבט אכטונג, דאס איז אינעווייניג, דאס איז אינעווייניג, דאס איז אונזערע הרגשה. מצד שני, אז מען גיבט די הרגשה ארויס אינדערויסן, און ווי איינער וואלט געזאגט מען פייפט, מען גייט בריש גלי און מען זאגט וואס הייסט? דאס איז נישט אין ארדנונג. ממילא איז לעבן מיר צווישן די טון דעם חובת השתדלות און זיך אינגאנצן צושטעלן און וויסן אז אין א זמן פון פיקוח נפש, אין א זמן וואס ס'איז נישט קיין נפקא מינה פונקט ווער בעט, אבער טאמער מ'בעט, טאמער דאס איז די פארשטאנד אז מ'דארף זיצן אינעווענדיג, און אינעווענדיג אליינס דארף מען זיך אויכעט היטן, און יעדע איינער אין זיין מצב פארשטייט וואס ער האט צו טון אין א ריזענעבל וועי, איז דארף מען דאס טון. און דארטן טוענדיג דאס, שמייכלט מען, מ'האט א פרייליכן הארץ, מ'האט בטחון אין דעם רופא חולי עמו ישראל, אין דעם קל מלך רופא נאמן ורחמן, און ווער רעדט דאך אין די טעג ממש פון כל המחלה אשר שמתי במצרים, אפילו ווען ס'איז אשר שמתי, לא אשים כי אני ה' רופאך, אפילו אין א צייט ווי די הייליגע חתם סופר זאגט ונתנם בכל, איז נאך אלץ דא השגחה פרטית, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, און מיט די שטארקייט און מיט די אכטונג געבן העט מען זוכה זיין. אז נישט נאר מיר'ן זיין אפגעהיטען, נאר מיר'ן זוכה זיין אז ס'וועט זיין גאנץ כלל ישראל אפגעהיטען, מיר'ן זוכה זיין אז דער אייבערשטער וועט אונז געבן ווידער אמאל די מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, מ'וועט זוכה זיין צו א אמת'ע חירות, דער בורא עולם האט אונז שוין פון אסאך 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 זאכן באפרייט, אבער מיר דארפן נאך אינגאנצן באפרייט ווערן, ווייל סוף כל סוף איז דאך אחינו בני ישראל בכל מקומות מושבותם זענען נתונים בצרה ובשבי, למעשה זענען מיר בשבי און מיר זענען בצרה, און ס'איז גאר גאר שווערע און פרייליכע טעג, ס'איז עפעס אזא מין תרתי דסתרי אז דער אייבערשטער דארף אונז פון דעם אליינס אויסלייזן, ס'איז מוחין דקטנות, ס'איז א קליינטשיגע דור, און מ'האט אונז געגעבן דא א פליכט צו ליגן ממש אינעם חוט השערה, חוט השערה צווישן מיטליידן און פון דעסטוועגן האבן א שמחת יום טוב. זאל דער אייבערשטער אונז אלע בענטשן, אני וזרעיני, און די גאנצע שטוב, די ווייבער, די קינדער, די עלטערן, די זיידעס און באבעס, די עלטער זיידעס, עלטער באבעס, די אייניקלעך, אלעמען זאלן זוכה זיין צו א שמחת יום טוב, און כימי צאתנו מארץ מצרים זאל דער אייבערשטער אונז צייגן אין אונזער דור בעגלה ובזמן קריב אראנו נפלאות בביאת המשיח בביאת הגואל במהרה אמן כן יהי רצון, א גוטן מועד, גוטן מועד.